py'apy. Ere reíta ambotavýta ichupe. No. Nadie se esconde de Dios. Reime reimehápe Dios oikuaa. Ha'e ontende, oikuaa mba'épa oĩ ne korasõpe ha ne méntepe. Bendito sea el nombre santo de Jehová. Ko'ág̃a pastor mundano heta oĩ. Ojupíva púlpito, lugar santísimope opredika. La kuña ikatuha oipuru la pantalón. Ha mba'e he'i ñandéve Deuteronomio 22.5-pe? Que la mujer no puede utilizar traje de hombre, ni tampoco el hombre puede utilizar ropa de mujer. La naturaleza mismo os enseña, he'i ñandéve Romano-pe. La naturaleza mismo os enseña. Nde, aleluya Jesús, eñeanalizami ha ekalkulami pe nde reimehaitépe. Ehecháramo peteĩ kuimba'e ipollera mbyky'i mba'e nde eréta hese. Eréta hese, aleluya Jesús, kua otro laogua. Eikuaa porã conscientemente eime pe kuimba'e ndaikatúi oipuru peteĩ pollera minifalda. Ha peichaite avei ningo la kuña ndaikatúi oipuru la pantalón, porque pantalón es para los hombres, no para las mujeres. Eréta máiko péva peĩ la Biblia-pe ndaipóri eréta. Heta pastor mundano péicha avei opermiti la kuimba'e oipuru la pantalón vaquero. He'i de Génesis a Apocalipsis ndaipóri la Biblia-pe la pantalón vaquero ikatuha kuimba'e oipuru he'i. Pastor mundano notĩa péicha oiko opredica en la presencia de Dios ombopy'a jeréa Tupã Ñandejárape. He'i apóstol Pablo, El evangelio que yo os anuncio no lo aprendí de hombre, che pe anaaprendéi kuimba'égui, sino por revelación de que Cristo. Bendito sea el nombre santo de Jehová. Peichaite avei. La Biblia-pe ndaipóri, aleluya Jesús, nde'i ndoespecifikái ñande la cigarrillo ikatuha epita. Peichaite avei. Ndoespecifikái nde la pantalón, pero por revelación del Espíritu Santo nosotros sabemos. Ha mba'e ojehúkuri Pedro-pe. Pedro tenía una vestimenta diferente que los mundanos. Ha he'i kóango idiferente iñemonde, he'i kóango Cristo regua avei, kóango Jesús rehegua avei, he'i. Peichaite avei la palabra de Dios ñane enseña. Ndoikuaái moõpa omoingéta umi pastor mundano hína ko'ág̃a hova ohendúva. Ombotyséma hína pe radio porque ndogustái, nohenduséi la verdad porque ovivi so'ópe. Ha la cosa del espíritu ndorresiviséi porque ha'e so'ópe oime. Ha la so'o regua epredikáramo chupe ha'e upépe ikuimbereipa hína. Ovy'aiterei oĩ la so'o rehegua emoporãmbáramo chupe, péro la embovaíramo chugui la iso'o, pe jagua jurúpe oĩramo so'o ha rehóramo eipi'ase chugui ndoytamo'ãi oñarõta nderehe. Peichaite avei la pastor ha predicador mundano. Epokóramo la so'o ha eipi'aséramo ijurúi la so'o, cháke upepete oñemanifestáta, oñarõta ndehe ikatu ndeisu'u avei. Hosharabaso mahiarabakanta. Hiklamanda rabarabaso mahiarabai. Che ndajúi ko'ápe agrada kuimba'épe. Estoy aquí para hacer la voluntad de Dios, para hacer la voluntad de Cristo. Ikatu hag̃uáicha pe segadúrape omoĩa nde rova apére pe el diablo, Satanás, aipi'a hag̃ua ko ka'arúpe. Pe vélo hũ omoĩa pende rováre ikatu hag̃uáicha aipi'a. A través de la palabra de Cristo ikatu hag̃uáicha ne alumbra. Oh, sarrabatso mahiarabakan. Hiklamanda rabarabaso mahiarabais. Hirianda rabaso mahiarabakan. Bendecido, exaltado y glorificado sea tu nombre. Para que pueda entender bien, voy a contar un testimonio. Oĩ peteĩ kuimba'e, aleluya Jesús, oikóva, aleluya Jesús, ore apytépe, ou jepi la ógape, ou jepi la cultohápe. Bendito sea el nombre santo de Jehová. Un hermano era. Olee ha'e la Biblia. Oikuaa la palabra de Dios. Pero ha'e ipantalón vaquero hovypa hína ou jepi la ógape. Ha'ete emaña hese ha nderemo'ãi oĩ hese hermano, ha eréta hese mundanoha. Ou jepi la ógape ha la che túva orreprende jepi chupe. He'i jepi chupe, Ndaijagraciádoingo nde eipuru peichagua pantalón, ndehechái piko ejoguaiterei la mundánova. Eipi'ána, péango Diospe ndoagradái péva pe pantalón vaquero nde reipurúva. Ha pe ermáno oiko jepi he'i chupe la Bíbliape ngo ndaipóri la pantalón vaquero ndaikatuiha jaipuru. Upéicha oiko, aleluya Jesús. Heta tiémpo péicha oiko. Ogana jepi ha'e la pláta omba'apo ha ojogua umi pantalón vaquero, umi hovyvéa jepi umi mundánope ojoguáva. Ha oñemonde jepi arã ha'e la upéicha. Ha ha'e oĩ conscientemente que en la presencia de Dios noĩporãi. Ha'e ndofaltái la cúltope, pero ha'e ndoparticipái la Santa Cena porque la iconciencia ojuzga chupe. La iconciencia ojuzga chupe la ha'e oĩ vaiha en la presencia de Dios. Osegínte ha'e péicha oiko he'i irrebeldente ha'e la palabra de Dios-pe. He'i la Biblia-pe ngo ndaipóri la pantalón vaquero ndaikatuiha jaipuru ha ha'e osegínte oipuru ha'e. Ha la che túa cada vez que ou oamonesta jepi va'erã ichupe. Oamonesta jepi va'erã chupe la ndovaleiha pe pantalón vaquero oipuru. Ha ha'e ndorrecibi la amonestación.